Mbak, aku tuh mau beli obat. Anakku tuh umur 3 tahun. Dia tuh batuk sama pilek. Ada panasnya? Panasnya ada. Udah berapa hari? Kalau panasnya itu mulai tadi siang. Kalau batuknya? Batuknya dari kemarin. Dari kemarin. Batuk, pilek, dan ada panas ya. Di sini ada 2 pilihan obat. Ya, ini ada buat batuk berdahak juga. Berdahak apa enggak batuknya? Batuknya berdahak. Iya, ini ada 2 pilihan obat. Mau yang ini lebih komplit sih Bu, ada buat pileknya, batuk, sama penurun panasnya udah sekalian. Ini yang menyebabkan kanker enggak ini? Mana ini ada yang menyebabkan kanker enggak ini? Ini kebetulan dua-duanya ada kandungan obat yang efek sampingnya menyebabkan kanker. Karena biar anaknya istirahat. Oh iya, benar juga sih. Harganya Mbak? Harganya yang ini 6.800, yang ini 11.800. Yang ini ya. Yang ini Ya. ya. Terus sama dia kan demam Mbak. Iya. Biar kita tahu mengontrol ininya, suhunya. Oh, suhunya. Bagusnya apa ya? Ini ada termometer yang udah digital. Terus mau beli ini sekalian. Terus ini gimana pemakaiannya, caranya? Caranya pakainya tinggal dipencet aja di sini. Nanti kalau ini udah muncul LO, terus dimasukkan 3 tahun ya. Kayaknya kalau 3 tahun diketeknya udah kooperatif bu anaknya. Nah, dimasukkan taruh di keteknya, nanti tunggu sampai bunyi. Oh, dia bunyi ya. Ini dia ada bunyinya. Oke. Ya. Ini aja sama ini. Ini sama ini. Ini efek sampingnya enggak? Ini efek sampingnya ada bu. Efek sampingnya mengantuk. Nanti ada juga kalau anak yang sensitif itu menjadi gangguan pencernaan. Ada juga yang jadi gelisah tapi jarang. Lebih baik anaknya istirahat dulu di rumah nanti kalau harus minum obat ini ya. Anaknya 3 tahun ya bu ya. 3 tahun nanti minumnya itu sehari 3 kali 5 mili. 5 mili ya. Ini ada sendok. Oh, udah ada sendoknya ya. Ada sendok, ada takarannya. Ini ya 5 mili di batas yang sebelah sini nih bu. 5 mili 3 kali sehari per 8 jam ya. 8 jam. Jadi nanti kalau misal minumnya jam 2 siang, nanti minum lagi jam 10 malam, terus minum lagi nanti jam 6 pagi. Oh iya. Yang penting jedanya 8 per 8 jam. Per 8 jam, jangan pagi sore malam. Iya. Udah ini aja ibu. Mbak, nanti nek nggak ada perubahan gimana ya? Nanti nek semisal dalam 5 hari panasnya belum turun, nanti periksa aja ke dokter. 5 hari ya? Lanjut. Oh iya. Oke. Takutnya nanti ada penyakit lain. Oh iya. Oke. Ini jadi selain minum obat ini, jangan lupa asupan nutrisi buat anaknya tetap dijaga ya bu ya. Makan gizi seimbang, disertai minum susu biar daya tahan tubuhnya baik. Ini Mbak, susu sama minum obatnya itu jeda berapa jam atau gimana? Nanti semisal waktunya berdekatan, nanti di jeda setengah jam udah bisa langsung minum obat. Oh iya. Oke. Totalnya 37.000. Ini dikasih apa langsung 4 bulan di sini? Oh iya. Ini ya Mbak? Iya. Pas. Iya.